Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere benim de çok merak edip araştırdığım bir konuyla alakalı aslında bilgi vermek için çekiyorum bu videoyu. Bu sefer bizim mekanik switchli klavyelerimizi biliyorsunuz. Yani herkes şu anda oyuncuların çoğunluğu mekanik klavyeler kullanıyorlar. Switchli klavyeler kullanıyorlar. Bunlar arasında en iyi olarak bildiklerimiz var. Tabii benim de bilmediğim bir sürü switchler vardır ama Türkiye'de genel olarak kullanılan ve bilinen iki tür switch'ten bahsedeceğim. OTM'u zaten kullanmıyorum ama iki tane burada bahsetmiş olduğum Gateron Red Optic Switch var. Bir tane de herkesin bildiği muhtemelen Corsair'in MX Cherry kırmızı switchlerinden bahsedeceğim. İkisini de kullanıyorum. Şimdi bu tabi Gateron switchli olan klavyeyi Türkiye'de bulmak zor. Baktım Gateron switchli klavye var mı diye. İnternette pek açıkçası bulamadım. O yüzden bir site üzerinden, yurt dışı üzerinden getirdim klavyeyi. Gateron'un Optic Red Switch bu arada. Yani normal şey değil. Bunlar gibi optik olmayan işte MX Cherry'ler gibi değil. Yani tepkime süresi optiklerde teknik olarak verilen bilgilere göre daha hızlı. Yani oradaki o optik kısmındaki işte lazerin olduğu bölümde iletişim kesildiği anda aktif oluyor. Tekrardan lazerin o bölgesinden çıktığı anda da deaktif oluyor. Mantığı bu şekilde çalıştığı için daha az olduğunu söylüyorlar teknik olarak ama hani bir site var, site üzerinden gecikme süresine bakıyorum. Tuşlara tıklıyorum, gecikme sürelerine bakıyorum. Bir farkı var mı yok mu? Kullanıcı olarak ben yorumumu söyleyeceğim. Teknik olarak tabii bakıyorum internetten, gecikme sürelerinin neredeyse birbirine yakın olduğunu söyleyebilirim. Ama kullanıcı olarak ben ne kadar bunun farkını görüyorum, bundan bahsedeceğim. Size gelip de burada hani yazılı olan şeylerden bahsetmeyeceğim. Sadece ben bu farkı FPS oyunlarında görebiliyor muyum, göremiyor muyum? Aslında bu videoda bundan bahsediyor olacağım. Şimdi iki klavyeye de yakından bakalım. Hemen kamera açısını ben değiştiriyor olacağım. Göreceğiniz üzere bu DRA DK61E modeli Gateron Red Optic Switch'li ve %60 form, yani Tenless K diye diyorlar, TKL formunda ve %60 formluk bir klavye. Type-C girişli. Bunlar tabii güzel detaylar ama bu arada bu bilek desteği yanında geri vermiyor. Bu Cooler Master'ın bir şeyi. Bu aslında tam formlu bir klavye için. Bunun TKL'sini, yani küçük olanını, 160 boyutlu olanını bulamadım, var ama bulamadım. O yüzden bunu aldım. Ancak çünkü bu çok yüksek, gördüğünüz gibi. Hemen önce bunu yorumlayarak başlayayım o zaman. Yüksek arkadaşlar. Yani bu şekilde kullanımı bilmiyorum, uygun musunuz ya da kullanıyor musunuz bilmiyorum ama ben buna alışkın değilim. Yani bunun çünkü orijinal bilek desteği var. O yüzden alışkınım şöyle düz bir şekilde kullanmaya. Fakat bu bayağı yüksek geldi. Gördüğünüz gibi bayağı kalın ki zaten bu formdaki klavyelerin çoğunun kalınlığı da bu şekilde oluyor. O yüzden şunu aldım ve bilek desteğini en azından kullanıyorum bu süreçte. Bu da bizim Corsair K70 MK2 işte MX Cherry'li Red Switch'li klavyemiz. Bu da zaten tam formda, herhangi bir şekilde %60'lık olan versiyonlarından değil ki çıktı sanırım, onlarda bir modeli var ama bu eski versiyonlarından olabilir açıkçası. Şimdi ikisini de sitede üzerinden, yani burada mesela klavye latency olarak, işte keyboard latency olarak bir site var. Oradan kontrol ettiğim zaman aralarında bir fark yok. Ses olarak farklılık var tabii ki de. Özellikle şimdi mesela bir deneyelim hemen seriden. Yani bir kere zaten ses farkları çok fazla. Bu daha tok ve farklı bir ses çıkıyor. Bu yani şunu söyleyebilirim, ikisi de Red Switch olmasına rağmen MX Cherry'ler daha az ses çıkarıyorlar. Fakat kullanım açısından hani şunun portatif olması çok hoşuma gitti açıkçası. Aynı şekilde örnek veriyorum, bu da bu formda olmuş olsaydı, %60 formda olmuş olsaydı Corsair'in bu klavyesi, muhtemelen bunu da tercih edebilirim. Çünkü Gateron switchler OTM'lardan ve diğer switchlerden neredeyse, hatta MX Cherry'den belki bir aşağıda olarak görünen bir klavye. O yüzden yani bu konuda söyleyebileceğim, aralarında teknik olarak pek bir farklılık hissetmiyorsunuz. İkisi de zaten sağlamlığı belli olan ve herkes tarafından bilinen klavyeler. Fakat hani form olarak ve taşınabilirlik, portatiflik olarak bu klavye daha güzel. Çünkü örnek veriyorum, siz mouse'u kullanırken işte mouse'unuz geliyor, mousepad'inizle yan yana koyduğunuz için işte klavyeye çarpabiliyor. Küçük bir formda olması, %60 formda olması burada bir avantaj sağlıyor bunun için. Ama mekanik kısmına geldiğimiz zaman dediğim gibi aralarında ben bir fark göremedim. Veri olarak evet, teknik olarak şey diyorlar, optik switchler, yani
içinde optik lazeri olan switchler daha hızlı, gecikme süreleri daha düşük diyorlar. Fakat hani bunun farkını görebileceğiniz pek bir yer yok. Ben Valorant oynuyorum. FPS oyunu olarak da Valorant içerisinde de hani hareket kabiliyetinizi etkiliyor mu? Yani şöyle söyleyeyim, ben bunu kullanmaya alıştım. O yüzden artık bunu kullanıyorum. Zaten daha küçük olduğu için, ama çoğu yerde numpad olsun ya da işte delete'e basmak, end'e basmak ya da şu ok tuşlarını kullanmak çok lazım olabiliyor. Onun eksikliğini yaşıyorsunuz. Evet, burada böyle şeyler var. İşte yön tuşlarını falan Fn tuşuyla yapabiliyorsunuz. Aynı böyle laptoplarda gibi bir Fn fonksiyon tuşu var. Ama yeterli gelmeyebiliyor. %65'lik formu muhtemelen daha iyi olacaktır, bunun bilginiz olsun. %60-%65 alacaklar için söylüyorum bunu. %65'lik formu tercih edebilirsiniz ama daha da küçük olsun. Hani ben bir yere gideceğim, laptopuma takarım, orada oynarım falan diyorsanız da %60'lıkta işinizi görecektir zaten. Biraz zor olsa da sonuçta dışarıdayken kullanacaksınız. Hani son kullanıcı olarak şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi mekanik olarak bir farkını anlayamıyorsunuz. Form olarak burada sadece bu oyuncuysanız eğer bunları tercih edebilirsiniz. Fakat ev kullanımlarında %65 ve üzerine tercih etmenizde fayda var. Onunla beraber ses bakımından eğer hangisi daha güzel diyorsanız, Gateron'un sesi daha güzel. Yani şu tok sesi benim daha çok hoşuma gitti ki muhtemelen benim de gördüğüm bu ses daha çok hoşuna gidiyor insanların. Bunda birazcık daha böyle yani çıtırtılı bir ses geliyor, değişik yani, ama bu daha hoş. Yani bir tok ses gelmesi daha güzel oluyor. Onun haricinde bunun hani böyle mesela klavyenin tuşları, gerçi bunun da pek oynamıyor, oynama pek yok. Ama bunun mesela daha çok yani stabilitesi daha çok diyebilirim. Klavyenin tuşları pek yerinden oynamıyor, sallantı falan yok. Ama bunlarda mesela ufak da olsa bir sallantı yani böyle oynama oluyor ister istemez. Ya da bazen zamanla aşındığı için mesela olabilir. Bazen klavyeye bastığın zaman, tuşuna bastığın zaman tuş kendini atabiliyor falan böyle. Mekanik klavye üzerine atıyor, sıyrılıyor bir şekilde. Onu da anlamış değilim. Muhtemelen uzun süreli kullanımla alakalı da olabilir. Dediğim gibi benim önerim olarak en son hani ne diyorsun derseniz de eğer oyuncuysanız bu küçük klavyeleri seçebilirsiniz yer kazanmak adına. Eğer switch ve mekanik olarak aklınıza takılan bir şey varsa, ikisinin arasında da bir fark olmadığını, yani benim bu farkı anlayamadığımı size söyleyebilirim. O yüzden mekanik seçimi arasında çok takılmayın. Türkiye şartlarında bulabileceğiniz uygun olan, ki Gateron'u bulmanız zor olacak. Bu 1000 liraya geldi yaklaşık olarak, onu söyleyebilirim kargosuyla beraber. Bu klavye zaten şu anda burada 3000 lira. Hani hangisini tercih edin derseniz, eğer uygun fiyatlı istiyorsanız bunu yurt dışından getirmek yine daha mantıklı olabilir. Şuna da 200 lira para veriyorsunuz. Bu da gayet sağlıklı bir bilek desteği. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer klavye alacak olanlar varsa en azından bu videoyu görüp de fikir sahibi olmalarını istediğim için aslında çektim bunu da. Ki ben araştırdım, bayağı da uğraştım bu konuyla alakalı. Tüm forumlarda da hatta switchleri araştırdım. Gateron switch'ten muhtemelen pişman olmayacaksınız, onu söyleyebilirim. MX-Cherry'i de aldığınız zaman pişman olmayacağınız kesin. Ama fiyat açısından bakacak olursak, evet, birisi marka yazılımı var. Bunun da yazılımı var fakat yazılımı kullanacağınızı hiç düşünmüyorum. Çünkü ben yükledim ve gerek duymadım, aslında geri sildim. Benim işime yaramayacak. Zaten bunda 1000 var. 1000 Hz sanırım pull rate'i. Bunun aynı şekilde 1000. Zaten yazılımı yüklemesen de ikisinin de 1000 pull rate'i olacak yani, o kesin. Yani gecikme sürelerinde o yüzden bir şey değişmeyecek. Algılama sürelerinde bir değişiklik olmayacak. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki tercihiniz daha çok bütçeniz yönündense eğer ikisini de tercih edebilirsiniz. Boyut ve form olarak istiyorsanız %65 ve %60 olarak oyunculara tavsiye edebilirim. Eğer ok tuşları sizin için önemliyse %65 ve üzerinde tercih edin. Ev kullanımlarında dediğim gibi multimedya ve kullanımları sıkıntılı olacağı için %60 çok uygun olmayabilir. FPS oyuncular için daha çok uygun olabilir. Onun haricinde mesela GTA oynayanlar varsa ok tuşlarını kullanamayacak, numpad'leri kullanamayacak, bilgisi olsun. Şimdiden söyleyeyim size. Eğer akla takılan bir sorun varsa da, sormak istediğiniz bir şeyler varsa da bu klavyelerle alakalı. Mekanik olarak da elimden geldiği kadar bilgi aktarmaya çalışırım size. Yine mekanik klavyelerle alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa, tecrübe edindiğim bir şey varsa en azından size yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Destek vermek için de kanala abone olup like atıp yorum atmanız benim için yeterli. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.